El estetoscopio, denominado también como fonendoscopio, se utiliza generalmente en la auscultación de los sonidos cardíacos y respiratorios, aunque a veces también es usado para determinar sonidos intestinales o soplos por flujos sanguíneos en arterias y venas. Su utilidad le ha llevado a ser uno de los instrumentos principales de los médicos y profesionales sanitarios. Como pocos utensilios, ofrece una gran capacidad diagnóstica ante diversas patologías. El estetoscopio está compuesto por la pieza auscultoria o cabezal que colocaremos sobre la piel del paciente. Tiene dos partes: la campana que transmite mejores las frecuencias bajas, es decir, los sonidos más graves, y la membrana que transmite las frecuencias altas o los sonidos más agudos. Rotando el cabezal, conecto uno y el otro. Flexible llamado manguera o tubuladora se conecta con las aurículas ojivas que terminan en unos engrosamientos llamados olivas que se introducen en los oídos. Si los auriculares tienen cierta inclinación, hay que recordar que se deben colocar siguiendo la anatomía del conducto auditivo. Para realizar el procedimiento, el paciente tiene que encontrarse sentado o en posición ortostática. Su tórax se tiene que encontrar desnudo, debe respirar con normalidad y luego profundamente por la boca sin emitir ruidos. Para auscultar un paciente desde una vista posterior son las línea medioescapular, que esta está entre las dos escápulas. Línea medio posterior va a partir la escápula en dos partes, derecha e izquierda, y las líneas horizontales vamos a tomar como referencia las cuatro apófisis espinosas, la T1, la T3, la T7 y la T10. Hay que tener en cuenta que para valorar se debe de hacer de abajo hacia arriba. Vamos a hacer 5 líneas verticales. La primera línea va a ser la línea esternal, que va a pasar por la mitad exactamente del esternón. Sigue la línea mamaria medio clavicular. Como su nombre lo dice, va a dividir la clavícula en dos partes iguales. Y finalmente tenemos la línea axilar anterior. Para las líneas horizontales vamos a tener como referencia la primera costilla, luego vamos a tener como referencia la costilla 6 y por último la costilla 8. En la vista posterior estaremos ocultando el segmento 1 y 2, que son el lóbulo inferior en su segmento inferior, el cuadrante 3 y 4 al lóbulo inferior, pero en el segmento lateral. Cuadrante 5 y 6 corresponde al lóbulo inferior en su segmento apical, el cuadrante 7 corresponde al lóbulo superior en su segmento apical y el cuadrante 8 también corresponde al lóbulo superior, pero en su segmento apical posterior. En la vista anterior tendremos el cuadrante 9 y 10, que es el lóbulo inferior en su segmento anterior, el cuadrante 11, el lóbulo medio, el cuadrante 12, lóbulo superior en la língula, el cuadrante 13 y 14, el lóbulo superior, segmento anterior, y el cuadrante 15 y 16, lóbulo superior en su segmento apical.